L'aube se levait sur la savane africaine, baignant l'horizon d'une lumière dorée et douce. Les herbes hautes ondulaient sous une brise légère, et les oiseaux, perchés dans les arbres majestueux, entonnaient leur chant matutin. Un homme se tenait au bord d'une rivière qui serpentait à travers la vaste étendue de la savane. C'était un homme d'une stature impressionnante, de ceux dont la silhouette seule impose le respect. Son corps, musclé et souple, portait les traces de décennies d'entraînement physique et de batailles livrées contre les éléments les plus sauvages de la nature. Il s'appelait Tabo, un chasseur légendaire dont les exploits avaient traversé les frontières des villages voisins et les échos des histoires racontées autour du feu. Ce jour-là, Tabo se préparait à accomplir ce qui allait devenir son plus grand exploit, celui qui ferait sa renommée dans le monde entier et qui marquerait l'histoire pour les générations à venir. La rivière, calme en surface, cachait des dangers impensables sous ses eaux sombres. Les crocodiles, prédateurs impitoyables de cet environnement, se dissimulaient dans les recoins de la rive, attendant patiemment leur proie. Parmi eux se trouvait un spécimen exceptionnellement grand et dangereux, surnommé Sefu par les habitants locaux. Sefu n'était pas un crocodile ordinaire. Il mesurait plus de 6 mètres de long et avait une mâchoire capable de broyer les os d'un bétail en une fraction de seconde. Il avait terrorisé la région pendant des années, dévorant des animaux et, plus récemment, menaçant la vie des humains qui s'aventuraient trop près de l'eau. Les histoires de Sefu avaient atteint les oreilles de Tabo depuis plusieurs mois. On racontait que ce crocodile était devenu une légende vivante, que sa furie et sa taille imposaient le respect même aux plus audacieux des chasseurs. Certains prétendaient que personne n'avait osé l'affronter de face, que les habitants s'étaient résignés à vivre dans la peur. Mais Tabo n'était pas comme les autres. Il n'était pas du genre à se laisser intimider par des créatures aussi redoutables. Pour lui, chaque défi était une opportunité de prouver sa supériorité, non seulement sur les animaux, mais aussi sur ses propres peurs. Il savait que ce ne serait pas une bataille facile. Il n'était pas armé de fusil ou de lance, comme la plupart des chasseurs. Non, Tabo avait toujours fait face à ses ennemis avec rien d'autre que sa force brute et son intelligence. Il avait passé des années à étudier les crocodiles, leur comportement, leur stratégie de chasse, et la manière dont ils se déplaçaient. Il savait que Sefu serait un adversaire redoutable, mais il était prêt à tout pour défendre sa communauté et montrer à ses semblables ce qu'il était capable de faire. Ce matin-là, Tabo se rendit sur la rive de la rivière, seul, avec pour seul équipement ses mains nues et sa détermination inébranlable. La température était déjà élevée, et l'air était lourd d'humidité. Ses pieds nus s'enfonçaient dans le sol mouillé à chaque pas, tandis qu'il scrutait les alentours à la recherche de son ennemi. Et puis, il le vit. Sefu émergea lentement de l'eau, sa silhouette massive apparaissant peu à peu à la surface de la rivière. Ses écailles brillaient sous le soleil du matin, et ses yeux jaunes observaient Tabo avec une intensité presque humaine. Il s'approcha lentement, ses mâchoires béantes, prêtes à refermer leur emprise sur tout ce qui se trouverait à portée. Tabo savait que c'était le moment. Le moment où il devait agir. Le crocodile lança une attaque fulgurante, ses mâchoires s'ouvrant en un éclair dans une tentative d'engloutir Tabo d'un seul coup. Mais l'homme était rapide, d'une agilité hors du commun. Il roula sur le côté au dernier moment, évitant de justesse les dents acérées qui frôlèrent sa peau. Un grondement sourd s'échappa de la gorge de Sefu, frustré par cet échec. Tabo se redressa instantanément, son corps tendu comme un arc prêt à se libérer. Il savait qu'il ne pouvait pas simplement attendre que le crocodile fasse une autre tentative. Il devait agir, et il devait agir maintenant. D'un bond, il se précipita vers l'animal, l'esquivant à nouveau alors que Sefu se tournait pour l'attaquer à nouveau. Cette fois, Tabo sauta directement sur le dos du crocodile, s'agrippant fermement à ses écailles rugueuses. Sefu tenta de se débarrasser de lui, tournant et se roulant dans l'eau, mais Tabo restait fermement accroché, ses mains saisissant les écailles et les crevasses de la peau du reptile. La lutte était brutale, mais Tabo ne céda pas. Il attendit le bon moment, analysant chaque mouvement du crocodile. Il savait que pour réussir, il devait attendre une ouverture, une chance de frapper là où cela ferait le plus mal. Finalement, il la trouva. Sefu, épuisé par ses tentatives de se débarrasser de l'homme, ouvrit une fois de plus sa gueule, cette fois pour tenter de l'engloutir de façon plus stratégique. C'était l'opportunité que Tabo attendait. Il plongea ses bras nus dans la gueule béante du crocodile, se saisissant de ses mâchoires puissantes avec une force colossale. Le crocodile essaya de refermer sa mâchoire, mais Tabo était déjà en train de déchirer les muscles et les ligaments qui maintenaient les mâchoires ensemble. Un rugissement terrible s'échappa du crocodile alors que Tabo, d'un effort surnaturel,
força ses mâchoires à se déchirer lentement. Les sons de déchirure de la chair et des tendons résonnèrent dans l'air, et pour un instant, tout semblait se ralentir. Le crocodile tenta de réagir, mais ses forces le trahissaient. Il ne pouvait plus lutter contre la puissance de Tabo, et, dans un ultime cri, ses mâchoires se brisèrent sous la pression de l'homme. Tabo se releva, épuisé, couvert de sang et de boue, tandis que Sefu, son corps géant affaissé au bord de la rivière, rendait son dernier souffle. L'homme avait triomphé. Il avait défié la nature elle-même et remporté une victoire incroyable. Les habitants des villages voisins, qui avaient observé la scène à distance, coururent vers Tabo, le hissant sur leurs épaules en signe de victoire. Ce jour-là, il devint une légende vivante. Le nom de Tabo serait chanté dans les chants des ancêtres, et son exploit serait raconté de génération en génération. Le crocodile, Sefu, n'était plus qu'un souvenir, et l'homme qui avait déchiré sa bouche à main nue était désormais un héros, un exemple vivant du courage, de la force et de l'ingéniosité humaine.